Ӟечбуресь! Дыр вуиз шаерысьтымы иворъёсын тодматскыны. Студиын ужа Валентина Русаева. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Бадӟым лэсьтӥськон чакламын туэ быдэс элькунын. Кез ёросысь 25 мер юртъёсты выльдозы. Бадӟым люкетэз дышетсконниос, соос 17. Кияса ёросысь Мазитов фермеръёслэн лель малпанзы зэмаз удыссэс паськытатӥзы. Соослэн кык пудо гидзы вӧзы эшшо одӥгез ватсаськиз. Уно иськемъёс ортчыса театр-марафон асьме доры вуиз. Театрлэн арезлы сӥзем проектлэсь пуссэз «Зарни вуэм» статуэткаез Ижкарын пумитазы. Табере радызъя. Ижкарысь улон юртлэн укноосысьтыз ыбылӥськон учыръя одӥгез пӧлысь ӝегатэмын, иворто Удмуртиысь МВД-лэн пресс-службаез. Вотэс баме видеоролик шедем бере ик полициын ужасьёс эскеронъёс борды басьтӥськизы. Йыртэман интыез шедьтӥзы, со Ижкарысь ВЛКСМ-лы 40 ар ульчаысь одӥгез юрт. Патерлэн 31 аресъем кузёез ӝегатэмын, ыбылӥськон учыр пумысен со валэктонъёс сётыны пумит луиз. Квартираысьтыз пӧйшуран пыӵал, 240 мында патронъёс, кык банка порох, гильзаос шедьтэмын. Тодмо луиз, воргоронлэн пӧйшуран пыӵалзэ возьыны лэзён кагазэз вань, но сое утён куронъёс тӥямын. Учыръя йыртэмась 5 арлы пытсэт сьӧры шедьыны быгатоз. Та дыре ыбылӥськись кыкетӥзэ воргоронэз утчало. Тодады вайто, укноысен ыбылӥськон учыр вотэсэ 2-тӥ куартолэзе вуиз. Видеоын кык воргоронъёс улон коркаос шоры ыбыло. 5 кило котыр пуштылӥсь арбериос таламын Удмуртиысь «Арсенал» операци улсын. Толэзь ӵоже полициын ужасьёс сюрслэсь трос пыӵал тӥрлык возёсъёсты эскеризы. 53 кат тӥян учыръёс пусъемын, 36 пыӵалъёс, пӧртэм калибрен 150 боеприпасъёс таламын, 27 уголовной уж ӝутэмын. Кун пуш ужъёсъя министерство тодэ вайытэ: катэз тӥяса пыӵал тӥрлыкез возисьёс ватоссэс ас мылкыдзыя сёто ке, уголовной кыл кутонлэсь мозмытӥсько. Вылаз ик соослы коньдонэн кузьым но сётӥське: ыбылӥськон арбери понна 5000 манет, пуштӥсез понна 2000 манет. Куректонэн берыктӥськизы 1-тӥ май праздникъёс Дэри ёросысь Коньки гурт дорын интыяськем сад-бакча возисьёслы. Одӥг кенжем корка бордысь тыл артысь юртъёс вылэ выжиз. Тылпу кысӥсьёс вуытозь куинь коркаос тыл пушкын вал ини. Пожарнойёслы тыро-пыдо ужаны могӟетъёс шедизы. Сад-бакчаын ву басьтыны нокытысь вал. Озьы куать коркаос быдэсак ӝуаса быризы. Ортчем праздникъёс сюлмаськонъёс вайизы Можга лесничествоын тыршисьёс понна но. Одӥг нуналскын толэтӥ эльёсын куинь пол тылпу потылӥз. Пожароопасный период кутскиз. 2 числое милям куинь возгорание вал, площадьёсыз бадӟымесь ӧвӧл пока, но югдур шуг, нюлэскын кӧс, валёш трос, туж тӧло ещё, ӝуатске ке, туж шаплы распространяется. Туннэ нуналлы милям организовано дежурство круглосуточное, патрулирование, каждый нунал машинаос ворттыло, пока под контролем ваньмыз. 709 мер юртъёс выльдэмын луозы кык ар куспын. Та лыдпусэз шараяз Элькун тӧро Кун Кенешын кивалтэтлэн мийым ужамезлы йылпумъян лэсьтыкуз. Выльдоно юртъёслэн лыдзы котькуд ёросын пӧртэм. Кезын, кылсярысь, соос 25, бадӟым люкетэз дышетсконниос. Кез каргуртысь нырысетӥ школа. Юрт 1971-тӥ арын ӝутэмын. Рос-прос выльдон ужъёс одӥг пол но ортчытэмын ӧвӧл. Со сярысь ик верало алюминилэсь дыкужым нуись езъёс но сурыкмем шуныт сётӥсь сӧзнэт. Вань сыӵе но классъёс, кудъёсаз отоплениез ӧвӧл, шуныт ӧвӧл классъёсын, пиналъёс дӥсьёсын но пуконо луо. Берло кык ар тужгес но секыт вал, вера школалэн кивалтӥсез. Одӥг пол но выльдымтэ шуныт сётӥсь сӧзнэт валамон уг чида, гумыос пӧсясько. Из-за аварии и в прошлом году, и в этом учебном году мы выходили на дистанционное обучение. Очень опасно, потому как с 71-го года постройки школы, ремонт отопительной системы так таковой не производился. Есть у нас классы, где температура была и 10, и 14 градусов. Приходится даже устанавливать электроприборы. Шугъяськонъёс вань ёросысь 17-аз дышетон юртъёсын. Кылсярысь, Александровоысь школаын кемалась ини укнооссэс воштыны кулэ. Кезьыт, тӧл пыре, соос милям пена вылын тӥни везде восько, если пена ке луыса, соос куашкаллясалзы. 1981-тӥ арын эксплуатацие пыртӥзы. Тӥни со дырысь вообще соос вошъямтэ. кышъялляськом да, мар да, ведь сэре санэпидстанция лыктэ, нельзя ведь кышъям укно, и опять быдэс турттӥськом басьтыны. Кез ёросын выльдон ужъёс чакламын 25 мер юртъёсын. Соос пӧлын дышетсконниос, лулчеберет но спорт объектъёс. Ми малпаськомы, воштомы рамаосмес, косякъёсмес, воштомы липетъёсмес но кӧня ке воштомы отопительной системаосмес. Документъёсын ми али ужаськом, вань объектъёслы лэсьтэмын смета, келямын проверить карыны экспертизае, замечаниос луо ке, ми соосты тупатэськом. Мы сейчас берём кредиты под часть этих объектов. Надо сказать, что часть это будет кредитоваться за счёт коммерческих кредитов, а часть это, существенная часть, за счёт субсидирования бюджета Удмуртской Республики. Бадӟым лэсьтӥськон чакламын быдэс элькунын. Кык ар куспын 700-лэсь ятыр мер юртъёсты выльдоно, вераз Элькун тӧро Кун Кенешын кивалтэтлэн ужезлы йылпумъян лэсьтыкуз. 261 школа, 239 детских садов, два детских дома, один техникум. 126 объектов здравоохранения, восемь медицинских учреждений в городе Ижевске, это 31 здание, 65 фельдшерских, акушерских пунктов, девять врачебных амбулаторий, 21 больница, четыре ветеринарных лаборатории, 70 объектов культуры и семь объектов для занятия спорта. Элькун тӧро пусйиз, та быдӟа уж шаерамы быдэстэмын ноку ӧй вал на. Оглом уже кутыны чакламын 3 миллиард 780 миллион манет. Лена Слесарева, Юрий Егоров, «Иворъёс». Нош Кияса ёросысь Тавземал гуртысь Мазитов фермеръёслэн льӧль малпанзы зэмаз удыссэс паськытатӥзы. Табере соослэн кык пудо гидзы вӧзы эшшо одӥгез ватсаськиз. Туала гидын сиён миксерен люкыло, йӧл гумыосъя кынтӥсь танке мынэ. Туннэ возёсын скал лыбытэ 18 кило йӧл кыско. Мазитов фермеръёс гурт улонэз выльысь улӟытӥзы шуыны луоз. Совхоз куашкам бере калык татысь кошкыны ӧдъяз. Нош али фермер возёсын кылдӥзы ужан интыос. Мазитовъёслэн вань куинь фермаосазы механизаторъёсты лыдэ басьтытэк 14 дояркаос но сторожъёс ужало. Выль корпусэз пуктыны 9 миллион манет уксё кошкиз. Фермер возёслы пыд вылаз султыны «Семейная ферма» грант юрттӥз. Соя 2 миллион манет субсидий сётӥзы. Туэ сыӵе юрттэт элькунысь ужзэс али гинэ кутскись но азьланьтӥсь 70 пала фермеръёс басьтозы на. Есть очень разные гранты. Можно получить гранты от 3 до 10 миллионов рублей. По кооперативам мы сегодня готовы предоставлять сумму в пределах 12 миллионов рублей. И это деньги, которые должны быть, безусловно, направлены на развитие производства, на приобретение животных, на приобретение техники, строительство объектов сельскохозяйственных. В общем, на всё то, что необходимо для качественного ведения сельскохозяйственного бизнеса. Нош со дыре шаерын тулыс гырон-кизён ужъёс азьланьтӥсько. Со сярысь элькунысь гурт ужъёсъя но сиён-юон поттонъя министерство ивортэмъя, валэс но пуртосоёс чакламлэсь 30 процентэз муосы согемын ни. Мием та вакытлы ужъёс 1 процентэз гинэ быдэстэмын вал, нош туэ возёсъёс бусыосы кык арнялэсь вазь потыны быгатӥзы. Соин кизем бусыос но бадӟымесьгес. Азьмынӥсьёс пӧлын Можга ёросысь гуртоос, татын ужъёссы 60 процентлы быдэстэмын. Соин ӵош ик Камбарка ёросысь бусыосын ужгур уг кылӥськы на, туннэлы валэс но пуртосоёссы чик но киземын ӧвӧл. Ӝегасагес тыршо Эгра ёросын, чакламлэсь 2 процент гинэ кидысъёссы согемын на. Гужем школаосын нылпи лагерьёс ужалозы. Дэри ёросын 24 дышетсконниосын 27 лагерьёс усьтӥськозы. Ужзэс быдэстыны элькун бюджетысь 7 миллион манетлэсь ятыр коньдон висъямын, ёросысь миллион котыр. Лагерьёсын 2500 пиналъёс шутэтскозы, тазалыксэс юнматозы. Кылем арынлэсь туэ 100 пиналлы тросгес. Юсь школаын но арлы быдэ нылпиослы лагерь ужа. Туэ со тазалыклэн арезлы сӥземын луоз. Каждый ар милям радъяське лагерьёсын, но туэ 60 адямилы малпаськиськом усьтыны лагерь июне, с начала июня и до конца июня. Одӥг смена гинэ милям радъяське. Шутэтскозы, асьсэды сӥльзэс, вирзэс кыдатозы, спортэн заниматьскозы, группа луоз спортивный на соос пӧлын. Нош 150-лэсь трос студентъёс гужем чугун сюрес вылын проводник луыса ужаны чаклало. Со сярысь ивортэ Горький чугун сюреслэн Ижкар ёзэтэзлэн пресс-службаез. Тросэз егитъёс студент отрядъёслэн ёзчиоссы луо. Проводнике мыныны малпась студентъёс ваньмыз ик нимысьтыз дышетскон программаез ортчозы. Уже мынон понна экзамен сётозы, Ижкарын соосты дышетозы чугун сюресъя техникумын. Студотрядъёс ужалозы лымшор пала ветлӥсь поездъёсын Ижевск — Адлер, Ижевск — Новороссийск. Туннэ Ижкар театр марафонэз Пермьлы сётӥз. Глазовысь драмая «Парафраз» театр бускель улосысь учкисьёслы «Дурымы дуры» спектакльзэ кузьмаз. Асьме доры эстафета шутэтскон нуналъёсы вуиз. Кызьы пумитазы соосты Ижкарын, тодӥз Татьяна Трофимова. Уно иськемъёс ортчыса, театр марафон асьме доры но вуиз. Кутсконзэ басьтӥз со толшоре Владивостокын, нош йылпумъяськоз ар пумын Калининградын. Солэн вамышъямез улсын улосъёсын спектакльёс, адӟытонъёс но артистъёсын пумиськылонъёс радъясько. Дыр вуиз Ижкарлы но Россия проектэ пыриськыны. Эстафетаез бускель шаер Казань сётӥз. Символ театрального марафона передаётся в Удмуртскую Республику. Театрлэн арезлы сӥзем проектлэн пусэз — зарни вуам статуэтка. Вань кун пусъёсты огазеясь символэз карлэсь карлы, театрлэсь театрлы сёто. Амфитеатр лэсьтэмын со, Колизей кадь, со Колизейлэсь. Вот тани символэз та арлэн тоже сыӵегес ик лэсьтэмын, тани со, мынам берам. Вот сыӵегес ик со символ но сыӵе лэсьтэмын, но со туж чебер, со чебермамын зарниен и туж секыт. Марафон азьын бадӟым но быдэстоно ужпум пуктэмын: театръёс юрттэмен быдэс кунэз огазеяны. Солы умой луонлык театръёс куспын вошъяськон гастрольёс кылдыто. Ижкаре, кылсярысь, Набережные Челны карысь труппа бигер кылын куинь спектакль вайиз. Учкисьёс понна со мукет улосвылъёсын мынӥсь спектакльёсын тодматскон, артистъёс понна ужан амалъёссэс эскерон. Огъя радъясь проектъёс со артистъёслы но, режиссёръёслы но туж умой, малы ке шуоно ми учкиськом соослэсь ужъёссэс, сэре чакласьком асьме ужъёсмес. Соин ик со милем луэ бадӟым инъет азьланяз учкыны. И таӵе, мон малпасько, проектъёс со туж кулэ. Миссией этого проекта является то, что, пройдя сквозь 85 регионов Российской Федерации, символ года театра, он лишний раз подчеркивает, что у нас единое культурное пространство, единое театральное пространство, у нас единый язык, и нам есть чем гордиться. Ижкар бӧрсьы эстафета Перме вуиз. Театрлэн арезлы сӥзем пусэз бускельёсмылы Глазовысь драмая «Парафраз» театр сётӥз. Со сяна, Пермысь учкисьёслы артистъёсмы «Дурымы дуры» нимо спектакль дасязы. Татьяна Трофимова, Елена Обуховская, Александр Широбоков, «Иворъёс». Туннэ Удмуртиысь 35 дышетскисьёс Ижкарысь ялан ӝуась тыл дорын буре ваён вахтаез нуыны кутскизы. Вераны кулэ, сыӵе дан строен ветлонын, дышетсконын но спортын азинсконъёс возьматэм пиналъёслы гинэ сётӥське. Пиналъёс буре ваён вахтаез 10-тӥ куартолэзёзь нуозы. Туннэ ик ялан ӝуась тыл дорын буре ваён митинг ортчиз. Сое кун но муниципал службая колледж радъяз, нош валтӥсь ужрадъёс 9-тӥ куартолэзе Вормонлы сӥзем скверын сяська тыронысен кутскозы но парадэн азьланьтӥськозы. Та дыре ветеранъёслы трибунаос лэсьтыны кутскизы, туэ соос кык луозы. Шор площадьысез трибуна 900 адямилы чакламын, нош кивалтэтлэн юртэз азьын 140 ветеранъёслы. Парадэ 2000 мында адямиос пыриськозы. 7-тӥ куартолэзе Удмуртиын улӥсьёс «Вормон диктант» ужрад борды итӥськыны быгатозы. Акци кунамы нырысьсэ ортче. Удмуртиын диктантэз гожтыны укмыс инты дасязы, тямысэз Ижкарын луоз, одӥгез Глазкарын. Ижкарын площадкаос ужалозы Кун Кенешлэн юртаз, Ижысь Общественной палатаын, Эшъяськон юртын, Удмурт кун университетын, Ижысь экономика управления но правоя техникумын, 85 номеро школаын, нылпи творчество юртын. Диктант — Быдӟым Атыкай ожлэн историезлы тунсыкез будэтон, егитъёслы ас шаердэ гажан мылкыд пыӵатон понна ортчытӥське. Туннэ понна ваньмыз. Учке милемыз ӵуказе та дыре ик. Ӟеч луэ.